ana' pangantan èngghâl alongghu. Alongghu lu, Na'. Dimma rèya? Oh, ma' berrâ' ra rèya, kalambhi bârâmma rèya? Abâkkèlè Ka' Sahidi. Kalambhina sè berrâ'. Sip. Raddhin. Ana' poto. Nah? Bâ ta' anapa? Nyambhângè ta' anapa? Sam-nisam. Najân alongghu ta' ponapa. Ngèrèng panjhennengngan. Rama Nisam dâ' enna'. Put. Ngèrèng, mèn kadi lao' ghâllu. Tuan rumah, tuan rumah, bhisan-bhisan, akotrèk ghâllu, bilâ marè akotrèk dhâggi' toron. Langkong dhimèn, bhâdhân kaulâ nyo'on èdhi, mongghu dâ' Ka' Maddi, sareng jhughân bhisanèpon Ka' Wara. Dhân kaulâ bhâdhi amongmong bâdâ ana' pangantan, saat mangkèn salaghi kabâdâ'ân abhâkalan. Tor jhughân nèka wajib disiplin, ngghi. Ongghâ dâri lao' toron ka dâjâ, alèyar ka dâri lao' molo. Ana' bulâ Firdausiana jhughân Raisa Putra. Ngessa'aghiyâ na' malem sanonto, niyat pa' emma', pa' bân emma' sè raddhin. Ana' bulâ sè kajhunjhung. Sanonto pon dâpa' bâktona, dâpa' bâktona. Èsaksè'è bân la-bâlâna, ana' bulâ. Dhika so'otna sarta pèngaro sè kaduwâ apangantanna pamèntana pon ètorodhi. Mènta rukun famili pon ènangghâ'aghi. Wa' Bâdâna bhunga emmas, sotèngnga semar mèsem. Sonna putra Madhurâ. Ngèrèng paroken sampèyan apisan Ka' Maddi jhughân Ka' Wara. Mator kaulâ ana' oroy, ana' oroy. Angghebbhâghi pottrana dhibi', ngèrèng jhâ' angghep pottra mantona, pottra mantona. Mon arwa'na bâdâ kaksana. Parèngna penjhung pèssè. Anèka pajhât niyat èpangantenna dhika, Roy, jhughân ana' Firda. Nèko la-bhâlâna padâ nyaksè'è. Aparèng ma' pangèstona. Ter sabbhâr, na', ter narèma'a ana' kaulâ sè kaduwâ. Coma dhika sè èpabhunga'ana, èkaberrâ' molaè bilâ Firda. Sanonton èko tekka napè sajjhâna. Rukun familina jhâna samalem sè raddhin, tapè pamèntana eppa' bân emma' ta' aotang. Ana' Firda, Roy Saputra, anèko dhika pon ètèmang. Paèstona sè kaduwâ jhâ' apèsa saomorra papadâ èman. Ana' Firda Roy Saputra kinè'è. Tarètan sèna pon akarongè pèssè. Anèko èghâbâyâ penjhung rasukè. Haji Pak Masor. Rassana jembhâr ta' tha-kantha, padâ tekka sè èkalèn-alèn. Padâ tekka sè èkalèn-alèn, Ka' Matbir. Nèko Samsul, jhughân pon ngèrèm pèssèna marè èbâghi Ki Kusnadi. Ghânèka sanawi dhâri Podai, embus padâ bhunga ayu, Kusnadi. Anèko ma' ampon padâ ngèrèm Ka' Matbir. Terro ngabâs ca'na ana' apa? Ngantan. È bâktona ètèmbhâng, è panggung rokona famili Kinaki. Tekka jâdhika, napè pangaterrona ana' kaulâ. Sè sabisân lè' padâ long-polong, Pak Matbir. Tanto senneng tadâ' padâ, Pak Wara. Ana' sè duwâ' nèka pon dhâddhi sèttong. Moghâ pottrana èpajhâjâ, Pak Matbir. Ana' kaulâ ana' Firda, jhughân Roy rèng sè Panèka nèka kalèbun Haji Pat Arianto, Ka' Seka jhughân buru mèrè ngèrèm, ngèrèm. Kaniyat pon lambâ' mola Pak Matbir, bâkto mangkèn pon padâ senneng. Jhughân tarètan sanaga rowa marè ngèrèm-ngèrèm. Nèka Anas Polda KI pon ngèrèm jhughân. Lè', Pak Matbir bhunga ongghu, la-bâlâna jhâu semma' padâ. Ana' bulâ, ana' Firda jhughân Roy, Roy. Kaniyat pon padâ tekkana, sè sabâlâ nèko pon padâ akompol, padâ akompol. Sè raddhin. Mon anèka akrab Anas Polda DKI, mon sanonton nèko pon padâ ngèrèm-ngèrèm. Sè molja Bapak Ri Nèko pon ngèrèm masra to ta' katèngghâlân, ta' katèngghâlân. Jhughân Pa' Ripa, nèko ampon ngèrèm. Senneng abâs ana' pangantan sè duwâ' nèko èjhâjhâr na' Roy ana' Firda. Nèko tarètan rèrè ayana ingka' sakalangkong pangèstona, pangèstona. Èpojhi tar padâ atè kana' judu bân pastè ghina'è. È dimma lè' tarètan madâ ayana Silmi. Sanonto padâ long-polong, lè' padâ long-polong. Bilâ ngabâs padâna dhika na' Roy, laju ghântengnga sakalèyan. Mon tantona teppa' pasanganna bân ana' Firda, dhika na' ajhâr-jhâjhâr. Sè èkanèyat bilân mola, malem sanonto pon padâ tekka ana' bulâ. Mon anèka tarètan masrata, ma' nèhlem èkoca' padâ olèl-olèl. Sanonto dhika na' pon apa-apa kalana Roy, mandhâ' bhungana dhika rèng seppona. Ngabâs dhika Roy, apangantan Firda, sanonto nèko dhika ètèma. Sè èkajhânjhi molaè bilân, rèng seppona molaè bilân amawa. Jadi patrètan mokbar, ma' ta' ngèrèm mokbar. Nèko Suyono sè èkoca' Raden Bagus. Mon tantona dâri grup Pangèran Katon, odi' Katon ta' matè, sanonto pon padâ along-polong. Du'a nèko dhungan Ahrawi. Napa polè nèko Ka' Samsol? Pon ta' parcoma sè neggu' jhânjhi sè sabisan, pon dhâddhi sèttong Ka' Madâ. Sè èkajhânjhi jhât molaè bilân. Ana' sè duwâ' malem samangkèn pon atong-arontong. Ana' Firda. Ra' Suhairi, jhughân Samsol, anèka sanonto pon padâ ngèrèm tresna. Nèko pisan dâri Pancamarè. Malem sanonto pon padâ ko Kanèyati kabilâna mola Lè' Mas Wani sanonto tekka ongghu. Nèko Pak Haji Nawi pon ngèrèm bukan pretan antos. Ki Ahnawi kanèko ngèrèm jhughân Lè', napè polè arè èbu. Bapak Herang Winarko. Ki Ahnawi, nèko mampon ngèrèm Rasidi bâdâ dimma. Tarètan paosan jhughân rowa marè ngèrèm. Ta' katinggalan dhungana Pak Arifa, nèko apolong bân bulâ. Pak Arifa apolong bân bulâ. Nèko Ikhwan Agus jhughân pon ngèrèm. Ta' katinggalan sè molja Pak Kalèbun. Sè molja Ju Haji Fathor. Nèko ta' endâ' toron, ta' endâ' toron. Alè' Madi, Ala' Wara, anèko ma' sasapisan. Padâ ajhânjhi sè kaduwâ ta' mencarako. Kana' poto ma' ta' dhâddhi pèkkèran, Wara dhâddhi pèkkèran Madi. Nèko Hoda mampon ngèrèm jauh dari politika molè-molè. Ana' Eloy, ana' Firdan, ghânèka bapa' sè nampon. Jhughân sèna rowa pon ngèrèm. Suyono nèka pon jhughân ngèrèm-ngèrèm. Daripada anèka cucu pastèna Eloy, ana' kaulâ cucu pastèna. Dhika apa ngantana daripada acucu-cucu. Pak Atmo nèka ongghâ jhughân. Sè sabellunna pon tadâ' bâdâ. Napè polè tarètanna sowara samadhâ ongghâ, madhâ ongghâ. Bâdâ amplop dâri Imam Laban Iyas. Dhâbuna nèko ta' bisa molè na' Roy ana' Firda. Ghellâ' pon èbâghi labân bulâna sakonè' ca'na jhâ' kopalang. Dhikadâr toro' aoca' dâ' rèng seppo duwâ'na, ana' Roy, ana' Firda. Wa' Rasidi, labân Mat Awan, sanonta pon ongghâ jhughân Ka' Mat Awan, mènta pon ongghâ. Labâna sè dâri Pancamara, sè dâri Panra'asna. Anèka sanonta pon padâ apolong. duwâ' sè dâri Jakarta, Ka' Sahna. Mon anèko Ka' Rasidi sè dâri lao', sakalangkong pangèstona Ka' Rima. Ponapa nèka akrab karetano Karakkiki, Ka' Rasidi Adi Retno nèko Adi Jauhari, Mister Oto. Napè polè jhughân bâdâ Ji' Anawilè. Rama Irsan nèko pon ngèrèm, nèko pon ngèrèm, ngèrèm. Du'a nèka, Ka' Murah Wiyanto tantona dâri Pandjamaran nèko pon ongghâ jhughân, jhughân. Dan Bagus Suyono nèka pon marè ngèrèm. Napè polè jhughân ma' Ka' Suwakilè. Nèko Agus, Mas Roto ta' katinggalan Rama Nisam. Bâdâ jhughân wa' tarètan Erwidin. Jika horra pon ngèrèma. Tarètan Sahrawi, sopir Rarukana famili wa'. Kaji Sahrawi Ka' Daini, Ka' Mat Daini, sè ghânteng. Mon anèko Ka' Rasidi, satarètan bân Kaji Anawi. Ji' Ajoy nèko ongghâ jhughân Ka' Ali. Napè polè jhughân nèko Ka' Murah Wiyanto sè marè nangghâ' rukun famili sè dâri Aris Lao'. Ma' Aris Lao'. Bânnya' ongghu, ma' la-palana, anèko Pa' Murah pon ngèrèm jhughân, pon ngèrèm jhughân, jhughân. Pon ghânèka bâdâ siwang jika har, napa polè Ka' Mat Daini ta' katinggalan Pa' Murah wa. Tarètan Sugi ghânèka ta' endâ' toron, nanta'aghi duwâ' lèstona, tongan lèstona Sugi. Ka' Misrata, wa' bâdâ Suhairi, putra Madura pastè nyaman Ka' Abu Sarra. Ayana Iqbal, èyatorana ongghâ Pa' Suwawi. Sahrawi ghânèka embana tinggal. Bilâ Ka' Agus, ayana Bella, Bella. Ka' Sahidi, apa sabunga emmas soro ongghâ siwang. Soro ongghâ sè ghânteng. Nèko siwang ampon ngèrèm. Aberri' ma' du ibuwân Ji Saleh. Sakalangkong siwang pangèstona. Mon anèko jhughân bâdâ Herman, Herman. Nèko tarètan Mayuto calon karjo. Nèko Astu sè dâri lao', sakalangkong carèk mota pangèstona. Jhughân nèko Abu Sarra, apa saputra Madura, putra Madura. Wa' Atmawan pon marè ngèrèm, wa' nèko jhughân. Ko' Mujib pon ongghâ jhughân. Napè polè nèko Ka' Narso sè èkanèyat molaè bilân ana' sè duwâ' pon padâ ta' co-ngoco. Moghâ dikadâr padâ'â èsto ana' Roy, napè polè ana' Firda. Moghâ dikadâr padâ'â èsto ghi-nèngghi. Ka' Suryanto, Ka' Alif pon marè ngèrèm nèwat. Tantona pon padâ bhunga ongghu Muji. Kita goyang lagi, bro. Rèng seppo duwâ'na, tanto arasana Firda. Marghâ jhâdhâ nèko pon èkatok ka Mas Roto. Tarètan Rasidi, rowa jhughân marè ngèrèm cè' Anawi. Pak Niklam, Pana Olel marè ngèrèm Tresno. Rowa Ka' Eno, napè polè dhungana Ka' Ali, tarètan Kusnadi, anèko pon ongghâ jhughân, ongghâ jhughân, jhughân. Arassa ongghu, ana' Firda, Firda. Pon ta' parcoma rèng seppona sè andi' janji. Janji sè sabbhân malem sanonto pon tekka ongghu. Janji sè sabbhân rèng seppona pon tekka ongghu. Ghuna Pak Saharawi dhâddhi rèng towana rèng Sagili Iyang, bânnya' ongghu tarètanna sè ngèrèm Pak Sahrawi. Mon anèka Baihaqi sè èkoca' Ayana Nopal jhughân Ibu Ani. Napa pamala Suyono, Lè'? Saiki ta' katinggalan sè andi' sakalangkong pangèstona Baihaqi. Ayana Nopal nèko dhân Bagus Suyono, Wa' Rasidi mantan kalèbun. Mon ghânèka alè' Saidi, Lè', apa sadu ma' bunga emmas, Lè'? Napè polè jhughân Ka' Arifon? Sakalangkong dâ' Aji Acoy, dikangèn ma' Dipo. Iyâ. Ghun-ongghunna dhika bânnya' bhâlâna na' Firda, na' Roy. Nèka pon padâ ngèrèm ghi-nèngghi. Wa' Ka' Saidi, sè andi' bhunga emmas Ka' Yanto. Ghânèka pon ngèrèm. Wa' Badarison Atres. Rèng seppona andi' niyatna. Sanonto pon tekka ajhât Firda. Panèka rowa bâdâ tarètan Risa, Lè', sakalangkong pangèstona Ka' Samson. Mènangka ghânèka rukun pamili. Pak Warana Roy jhughân pon noro' sana. Jhudhu pastè. Iyâ, bos, cora' èkor, cora' èkor, Na' Firda. Erwah Muhammad Ayana Holil. Anèko tarètan Samsul. Risun pon marè ngèrèm, tarètan Ali jhughân marè ngèrèm. Nèko Ka' Siyanto ta' endâ' toron. Pèssèna nèko ma' pon èsolo rasuki. Ponapa nèka? Antona sè rajâ atè, napa polè adirè eno ghânèka? Mat awan pon ngèrèma polè ka Ahmawan. Mon ghânèka jhughân tarètan Ripin, ampon ngèrèm. Ma' ampon ngèrèm tang kisahna. Bilâ sè sapisèn, ponapa dârâkon? Bhungana mè' tadâ' padâ, mè' tadâ' padâ, tadâ' padâ, padâ. Muji tarètan Subaki, Ali, rowa padâ bâdâ tresna, Ahmawan, nèko jhughân pon ta' endâ' toron na' Firda. Nèko Ka' Ali, napa polè ghânèka Pa' Rahmat, Ayana Rahmat. Tarètan Atu, jhughân pon ngèrèm taosan. Nèko Pa' Rahmat rokon famili, Mbak Saniwa, nèko pon ngèrèm. Dâri èstona dâ' ana' pangan. Jhâ' atokaran na' dhika kaduwâ. Nèko Pa' Agus sè ma' ampon ngèrèm. Sè èkasajâ ma' ampon tèbâ na' padâ tekka sè èkalèn-alèn. Nèko Mujib jhughân padâ bâdâ Herman. Mara ghânèka Ka' Warilè sè kuncir emmas. Satarètan bân Ka' Suwaki nèko pon ngèrèm jhughân Ka' Rasidi. Padâ tekka sè èkasajâ Rasidi, sè kuncir emmas nèko padâ ta' dâteng. Ma' bâdâ jhughân tarètan Atmawan, Ka' Sahidi, bhossa ma' bhunga Oma Siwang. Mon anèka tarètan Wari, sanonto jhughân ma' ampon ngèrèm-ngèrèm. Akrab Anes Kol, DKI nèko ngèrèm Sahedi. Sakanca'an nèko ma' padâ kompak-kompak. Sakanca'an nèko padâ kompak, Akrab Anes Kol. Nèko Fathor bân Ka' Saidi. Napè polè ghânèka Ka' Rasidi. Wa' Misroto pon nongghâ polè ka Ali nèko ta' endâ' toron. Mè' sakèng dâri pasrana Ka' Ali. Mon ghânèka tarètan Amsi lè' majâ pon ngèrèm polè. Kong-langkong Pa' Kalèbun Haji Paong. Nèko Paong ma' ampon ngèrèm. Sakalangkong pangèstona ayana Samson. Rat-sarat aparèng sangkolan Atmawan, dâ' ana' Aroy, tapè polè jhughân ana' Firda. Mon anèko Ka' Abdullah, anèko pon ngèrèm jhughân. Apa emma' nèko tadâ' rogina, na'? Ontong nèko malem sanonto. Nèko Ka' Rasidi jhughân ta' endâ' toron. Sennengnga tadâ' padâ Ka' Wara. Lè-bâlâna nèka pon padâ kompak sè dâri Arès Lao'. Pon padâ dâteng Ka' Rasidi. Nèko mati tuan rumana, Lè'. Bhungana ma' tadâ' padâ, Lè' Mati. Mon nèko tarètan Mati. Napè polè rowa wara bisan èpon Lè' Mati. Mon anèko tarètan Bahari, Lè', orèng matè ghân pangajhi salè. Rassa tadâ' dhâddhi pèkkèran, ngabâs Aroy, ngabâs Firda pon ajhâjhâr. Mon ghânèko Abu ayana Sainori, Ka' Abu Sarra pon marè ngèrèm, apa Saputra Madura pasti nyaman. Tarètan Abu ayana Sainori Rasuki, calon karja tangghâ rukun pamili. Andes panèka ngèrèm tello kalèna. Napè polè tarètan arèno. Sakalangkong pangèstona, pangèstona. Sakalangkong dâ' sadhâjâ lè-bâlâ sè dâri Bân Camara jhughân Bân Ra'as, è nalèka malem mangkèn padâ akompol kaangghuy mamariyakan ana' Aroy kalabân ana' Firda. Hadirin, bapak-bapak, ibu-ibu sè kaulâ molja'aghi, ngèrèng padâ adu'aaghi, amojhiyaghi, moghâ-moghâ ana' Aroy jhughân ana' Firda bâdâ'â jhudhu bâris dhunnya kantos dhâ' akhèrat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Dhân ka'dinto bisaos, korang lebbina bhâdhân kaulâ nyo'on sapora. Summa assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.